Hale bak ya, açmıyor telefonlarını. Ya kızım, unut şu adamı, tamam unut. Ana, Ne canım? benim Gonca kardeşle konuşacaklarım var. Ha mi? Tahir, biz seninle gidip de şu çocukları bir yalnız bırakalım mı? Gel ha. Gonca kardeş, ben ifade veremeyecekmişim. Beni affet. Canım sağ olsun Sırrı abi. Sen yeter ki iyi ol. Toprak kardeş niye sustu bilir misin? Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Yok öyle deme. Öyle deme. Bir dinle beni. Bu benim başıma gelen melanet gibi melanetler senin de başına gelmesin diye. Atabeylerin fenalıkları sana dokunmasın diye. Yoksa biz birlikte emniyete gittik. Amirle görüşecektik. Toprak kardeş konuşacaktı. Çok kararlıydı. Kendi babasından, kendi dedesinden, kendi ailesinden senin için vazgeçmişti. Sonra karşımıza Rıfat Ağa çıktı. Rıfat Ağa. Sen Baladız'ın hikayesini bilir misin Toprak? Burada, bu topraklardan geçer. Ne demek istiyorsun dede? Bir ağa varmış Isparta'da yaşayan. Toprakları Atabey'den Baladız'a kadar uzanan. Bu ağa çok insafsızmış, köylülerin canına okurmuş. Bu ağanın zulmünden çok canlar yanmış. Kul canından bezermiş. Çok canlar almış derler. Çok ocak söndürmüş. Kara toprak onun döktüğü kanla yoğrulmuş. Kıssadan hisse Tahir'e de, Fatma'ya da, Gonca kıza da yazık olur. Size çok kötü şeyler yaparım dedi. Kanla karılır bu topraklar dedi. Toprak bu yüzden sustu. Seni çok sevdiği için sustu. Alo. Ali kardeşim, Toprağım. Sen neredesin kardeşim ya? İstanbul. Bu akşam gidiyorum. Toprağım gitme ne olur. Ali başlama ne olursun yine ya. Benim senden bir ricam olacak. Bak benim de senden bir ricam var. Geri dön ha. Ali. Gonca'dan hiç haber aldın mı ya da gördün mü? Görmedim. Zaten yanına gitsem ben dayanamam ağlarım. Seni hatırladığın her şeyden uzak duruyorum ben toprağım. Ali ya benim için ne olursun bir Gonca'yı bulur musun? Ya ne olmuş ne bitmiş bir öğren. Ya benim telefonum çalındı ya da kayboldu. Yenisini alacağım. Alır almaz arayacağım. Tamam beni habersiz bırakma olur mu? Tamam kardeşim. Görüşürüz. Ah Gonca yengem ya. Bir tek sen geri getirirsin benim toprağımı. Biri ne kadar da benziyorsun. Koku. Kokun bütün hüznümü aldı gitti. Mahzun olma güzel kızım.
Yaban gülü o. Bak nasıl da büyümüş bir başına. Kök salmış, hayatta kalmış. Tıpkı senin gibi. Anne. Yaban gülü. Kokun da aynı annemin kokuyla